Assalamualaikum Pak Herbalis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Herbalis, bagaimana cara mengobati batuk pilek pada bayi di bawah umur 6 bulan, Pak Herbalis? Ini yang kemarin Yang kemarin jadi ada bayi tetangga saya. Dia udah ke berobat ya, bahkan ke salon ya. Tapi dia batuk terus ini. Ini anak baru 1 bulan, lebih sedikit lagi ini sama 6 bulan ya. Ini saya langsung berikan dia, taruhkan dalam dot ini cairan bunga telang. Jadi tetap saya kasih gula sedikit supaya anak mau. Nah, kemudian setelah 24 jam, alhamdulillah reda dia. Jadi kita ambil misalnya kira-kira 10 kuntum bunga telang, kemudian kita cuci bersih, lalu kita rebus air kira-kira 2 gelas. Nah, setelah mendidih air itu, kemudian kita matikan apinya, langsung kita masukkan bunga telangnya, lalu kita aduk gitu. Setelah diaduk, kemudian kita buang bunga telangnya, tinggal airnya saja. Kita saring dengan saringan, kemudian tambah gula secukupnya, atau boleh dengan madu, atau boleh dengan sirup, lalu masukkan di dot. Nih, kasih anak yang baru berumur 6 bulan. Yuk, faktanya kemarin hanya dalam waktu 24 jam dia reda ya batuknya. Demikian.